Коми Республикаса академическӧй опера да балет театрӧ выль веськӧдлысьӧс индасны уджалысьясӧс кывзӧмӧн. Нӧшта колӧ и мед тӧдӧмлунъяс вӧлісны. Сылы ковмас дӧзьӧритны театрын ремонт, а нӧшта веськӧдлыны гастрольясӧн. Та йылысь висьталіс Коми Республикаса культура министр «Юрганын» веськӧдлінья дырйи. Апрель 23-ӧд лунӧ помасис сёрнитчӧм воддза веськӧдлысь Дмитрий Степановкӧд. Талун кежлӧ эм нин куим кандидатура. Нӧшта Гульнара Идрисова висьталіс, кыдзи кыскыны культура туйвизьӧ том специалистъясӧс. Проект «Земский работник культуры» был озвучен Владимиром Владимировичем Путиным во время послания. И это нас очень радует, поскольку мы несколько лет уже анализировали потребность, мониторили. И хочу сказать о том, что у нас заявление от муниципалитетов порядка 60 вакансий, на которые они хотели бы пригласить вот молодых специалистов. И мы ждём сейчас порядок, который будет утверждён. Планируется, что этот проект будет реализовываться с 2025 по 2030 год. Для молодых специалистов, которые будут приезжать в нашем регионе, предполагается сумма 1 миллион рублей, на которую они могут потратить как на жильё, так и на транспорт. Но там будет условие, что необходимо будет отработать не менее 5 лет. В случае, если вдруг специалист прервёт этот срок, то он должен будет вернуть это средство обратно в бюджет. Культура министр пасйис: регионын «Культура» нацпроект подулын кыпӧдӧма кӧкъямыс социокультурнӧй шӧрин, модельнӧй небӧгаын, виртуальнӧй концертнӧй залъяс.